буолуой, төһө спортсмен кэлии хас команда? Билэргит курдук быйыл бу Борҕоҥҥо биһиги ахсыс спортивнай оонньууларбыт буолаллар. Бу оонньууларга биһиэхэ 206 комплект медаль оонньонор. Оннуттан 2000 курдук кэриҥэ спортсмен кэлэн кыттыыны ылыаҕа диэн Команда. Хамаандалар биһиэхэ төрдүнчэ хамаанда кыттыннылар. Ол кутуйуттан бу бары улуустартан барытыттан. Ону таһынан биһи СОФУ, АГАТУ курдук хамаандалар эмиэ толорулар. Хас көрүҥ буоларый? Биһиэхэ көрүммүт 16 көрүҥ буолар. Ону таһынан саҥа көрүҥнэр эмиэ бааллар. ГТО холонор күрэхтэһиитэ буолуохтаах. Онон баскетболбут уларыйда. Баскетболбут урут 5 көнньүү буолуохтаах, билигин 300 көнньүүлэр. Бу олимпийскай көрүҥ буолбута. Ол иһин буоллаҕына бу оонньууларга эмиэ саҥа ити баскетбол уларытан үс үскэ диэн оонньууну киллэрдилэр.